całe swoje życie chciałbym tylko znaleźć grotto i otwieram skrzynki, znajdę ją, to moje motto. Dziś same czerwone AWP, Galiltona, nic. Ostatnia skrzynka, no kurwa, Dragon King i nosi stale mnie, kiedy widzę tych ludzi z rana. W rękach skarb 20 grotto, no wypierdalaj, bo budzisz zazdrość, twa marność to trudna sprawa. Ktoś oferuje trade'a, no prawie zawał. Zostało troje, naboje już moim dzielnym maka. Dobre nastroje ukroję, no ale gdzie ta paka? Na A już stoję, nie boję się, bo mam movement z taxa. Wtedy zabija mnie grotto, no będę płakać. Kolejna runda, no kurwa prawie grunt. Walcz sekunda po sekundzie, my rośniemy w punktach. Wrogowie uciekają we wszystkich kierunkach. Podnoszę z ziemi grotto, to mamy mundial. I wciąż zabijam, odcinam wasze smutne mordy. Napal napijam i masakruję tak jak Korwin. To tylko chwila, już finał waszej nędznej formy. Masz z tym jakiś problem? To weź mnie dorwij. To weź mnie dorwij. To weź mnie dorwij. To weź mnie dorwij. No weź mnie dorwij. W ekwipunku taki skrzynek chroma case. Nie ma ratunku, wydam pieniądze, wiesz jak jest. Chora rozkmina, wciąż otwieram i przeklinam. To jakaś kpina, nerwy towarzyszą, daj mi wina trochę, bo już nie mogę, obserwując ten sam finał. Niespokojna każda chwila, oczekując tego skina. I otwieram, jasna cholera, moja kariera milionera ma szansę zaistnieć teraz, game daj. Jesteśmy terroryści, nie mamy nic do stracenia. Nasz wspólny plan bomba do podłożenia. Nie damy za wygraną, mamy kałasznikowy. Uważaj na swą głowę, gdy celuje ci w nogi. Wbijamy zawsze z buta, taka nasza kluba. Jakbyś stał pod drzwiami, to byś kurwa umarł. Odbiór przyjąłem, zajmijcie stanowiska. Pokażcie do czego zdolna jest policja. Mamy defa, mamy MK, żadne z nas panienki miękkie. Ciężka broń zajmuje każdą rękę. Nie traćmy czasu, biegiem do garażu. Widzicie wroga? Strzelać bez rozkazu. Zamknąć mordy, rzucać flesza. Nie bać się hordy, walczyć do ostatniej kropli krwi. Słuchać było pisk drzwi. Z policji nikt nie będzie, kurwa, drwił. Terrorysta z bombą wszczyna działanie. Jednocześnie jednostki umundurowane. C4 jest dla niego gwiazdą przewodnią. Wybuch ładunku oznacza wolność. I to ten moment, gdy ginie człowiek antyterrorysty. Nastąpi pogrzeb. To jeszcze nie jest koniec, nastąpi afera. Przełamana została pierwsza bariera. Zauważono snajpera, zdejmijcie szybko tego frajera. Wycofać się, ej, robimy plan B. Mamy kilka fleszy i nie jest tak źle. Wróg się wycofał, biegnijmy ile sił w nogach. I to jest rozkaz, walczcie do końca. Jednego mam na muszce, zaraz go zdejmę. Jak pokonany muszkieteru padnie na ziemię. Za nami, chować się za skrzyniami. Celownik zawsze w głowę i strzelać seriami. Zauważono wroga, schowani za pudłami. Czekajcie na sygnał, wkraczamy do akcji. Uwaga, wchodzą, róbcie ogień zaporowy. Zabierzcie szybko tą bombę i lecimy na łowy. Nie dopuścimy wrogom do ładunku plantacji. Zmierzamy czym prędzej ku obronie lokacji. Rzucasz flesza, smoki, ja rzucam granaty. Odbiór przyjąłem, ja rzucam babik. To wcale nie jest koniec, mimo że nas jest garstka. Podkładamy bombę, tempo narasta. Ja rzucam pod tołowa, podpalę tu skurwysyna. Za winklem się schowam, będzie niezła zadyma. I tak się to już kończy, bądź się zaczyna. Tą napiętą akcję wygra jedna drużyna. Sobie siedzę, w sumie to trochę nuda. Może odpalę CS-a, globala wbić się uda. Co za obłuda, gdzie zniknęła maranga? Nie wiem gdzie się podziała, coś nie bangla. Coś tu nie bangla, ty dobrze to wiesz. Mój gąb w kapuście odleciał się gdzieś i gdzieś pofrunął. Słyszałem o takich przypadkach nieraz, ale powiedz będę global elite wbić mam teraz. I to nie jest tak śmieszne jak ci się wydaje, kiedy skillsy daje i rangę wbić chcę. Mimo ruski w teamie cheaterów to dalej próbuję, kieruję, bardzo staram się. Pamiętam początki nie były
były dość łatwe, ale po czasie wbiłem tę rangę. Kupiłem CS-a rok po premierze, dawałem radę nawet w Silverze i już w to nie wierzę. W ten cały kit, w nerf jaki bierze, choć mam fajny beat, ale zrozumcie w końcu, że to jest już chore. Straciłem lema, noż ja pierdolę. Próbuję podbić rangę jak Kosena, Beat for Skins. Staram się od dawna, mimo tego wciąż nie mogę wbić. Lecz próbuję mym marzeniem od dawna global elite. Chcę spełnić się dzisiaj, zanim za oknem zobaczysz wid. Pal licho, siedzę i patrzę w monitor, ale dalej nie wiem co począć, tu mam na marne. Wbijałem swą rangę, tym kto mi ją zabrał to parszywy chami. Nie wiem jak potoczy się moja kariera, wciąż mnie to zżera. Cholera, koniec tego gówna, dzwonię do kumpla. Mamy czas do jutra, wchodź na TS-a, wbijemy globala, zagrajmy w CS-a. Stary, ale u mnie impreza. No dobra, trudno, poszukam dalej, bo robię to stale. Choć ochoty wcale już nie mam i się nie spodziewam, że jakakolwiek nadzieja mnie tu wspiera. I zbieram swe siły, próbuję być miły, mimo że ranking dość upierdliwy. Tak sobie myślę, czy to wszystko ma jakiś cel. Gram mecz za meczem, a mimo tego gruby cfel wciąż mnie irytuje, denerwuje, bo bardzo się staram, a nie awansuję. Wygrywam i w ogóle MVP zdobywam, a ranga nie idzie w górę. Nie idzie, wciąż stoi, mam już dosyć tej paranoi. Od tego całego bullshitu strasznie w głowie mi się już pierdolę. I nie wiem co powiedzieć, tobie mogę brat. Gdy global elite próbuję wbić od lat, mam już tego. Na krzyżu cię mam, bam, gubię terą, ja chowam się w cieniu. Nie znajdziesz mnie nigdy tu, zanim pomyślisz to poczujesz silny ból. I to od kilku rund, mój elektryczny rój. Zabieram dziś na bój, celuję w ciebie strój. Jesteś przerażony, wiem to, bo czego byś nie zrobił i tak czeka ciebie piekło. Ja tutaj jestem panem twego losu, zrozum o swoich ciężkich grzechach, lepiej powiedz Bogu. Bo twój zegar życia tyka coraz wolniej. Dla ciebie to chwała, umrzeć na wojnie. Ostatni pocisk w komorze AWP. Ostatni strzał w tył głowy, wiem to złe. Ostatni raz przysięgam, gram w tą grę. Ostatnie słowo, moja krew w żyłach ciągle wrze. Jestem snajperem tutaj, a to moje AWP. Jeżeli mnie zobaczysz, no to już jesteś trupem. Sprawdź to, mordo. Remix. Ja, ej. Zjebie, Gimper przecież zjebie mnie, zjebie, Gimper przecież zjebie mnie, zjebie, Gimper przecież zjebie mnie, Gimper przecież zjebie mnie, zjebie, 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 Gimper przecież zjebie mnie. Let's get it. Teraz multi o YouTubie, czyli wszystko gra. Wpierdalam się tu w Gimpera na Diss Challenge 2. I tak, nie zesraj się. Nieudolny YouTuber chce zamierz w rapcze. Hajsownicy do ciebie dziś pędzą jak psy. Zrobiłeś gówno i tak wszyscy liczą lajki. Król YouTuba, samozwańczy gej na tubach w gronie armii. Znów po trupach, po te lajki chciał osiągnąć coś, ogarni. Po to zrobiłem ten track, boy. Nie wiem jak to będzie, ziom. Bo jak patrzę na twoją karierę, boy, to nie wiem jak to będzie, ziom. Każdy twój track, debilu, brzmi tak samo. Te twoje ta brzmi jakbyś nie srał rano. I nie wiem po co nawijam i niszczę Gimpera, bo same bity bez słów uciszają tego psa. Typie, ty lepiej powiedz jak to jest. Na swoim hicie być na ficie, jeszcze chwalić się. I typy piszą, że to niby jest props. A kto cię kurwa słucha, fani chady z buka, ziom? Let's get it. Syntezator Iwona, ej
ziom, nie mogę z beki. Od ciebie lepsze flow mają nawet głuchoniemi. Mówię ci stop, co pierdolisz jakieś kloty. I nawet będąc jasiem w łóżku pytasz: hajsy co robić? Hajsy to cioty, pani idioty dają mu propsy, a lubisz odbyt? On jest żałosny. Rapka ciotą ma teraz tu z ciebie bekę, bo nawet Ator jest bardziej prawdziwy ty cwelu od ciebie. Dzięki za nominację, Gimper, dzięki, że dałeś mi się wykazać. Gimper to dobra morda i zawsze pita piona. Pozdro, Gimper. Dobra, lecimy dalej. Naruczak, kurwa, kiedyś nawet szanowałem cię, a teraz dla mnie w moich oczach Pamiętam to jak wczoraj, gdy siedziałem do wieczora. Grałem z kumplem turniejowy, on miał ławkę Dragon Lora. Zapytałem skąd ją dostał, on mi mówił, że handlował. A ja nie mam żadnych skinów, tu się rodzi sprawa chora. Wtedy kupiłem 3 klucze, losować się nauczę. Nic fajnego mi nie dropo, kurczę, będę miał nauczkę. Ale jeszcze raz spróbuję, Gaben, nie bądź takim chujem. Losowanie poszło w ruch, a ja już trochę żałuję. Dropnął elektryczny rój, sprzedam go na rynku zaraz. Kupię nowych kluczy w chuj, dropnąć kosę się postaram. Ale nie stara ze mnie, otwieram to nadaremnie. Gej, ty gubi gruba się spełni w końcu me marzenie. Spróbuję coś wylosować, Gaben nie chce współpracować. Dostałem Sandstorma, tak zwana burza piaskowa. No i kurwa 100 euro poszło z dymem. Zaczynam żałować, dlaczego ja te klucze kupiłem. Gaben, oddawaj cały mój hajs. Gaben, powtarzam to ostatni raz. Gaben, powiedz czemu właśnie ja wydałem tyle kasy i wszystko poszło w las. Gaben, oddawaj cały mój hajs. Gaben, powtarzam to ostatni raz. Gaben, co? Grotto nie motto, cała moja kasa poszła dzisiaj pod to. Odczuwam, że płynie dosyć, chciałbym więcej skinów mieć. Ciężko to zrealizować, bo Gaben to skąpy śmieć. Ale dam radę, lecę dalej. Czuję, że hazard wciąga mnie w dół, ale zrobię to i chuj, bo chcę mieć coś więcej niż elektryczny rój. Pieniądz nie gra roli, będę robił to do woli. W ciągłej paranoi, w pogoni za Dragon Lorem, ziom. Jeżeli też to czujesz, to chwyć za moją dłoń i otwieram